ndavuga uyu mwana dore uyu muze ubwo yaba ari wowe navuga ngo haguruka sha muzeyi ni bwaba gwe nsobola okugamba bwentyo n'umwana niwe nabwira mwana gwe mbadde ngamba rega nararizwe nalerebwa discipline ndayigira discipline njirina uko nabwira umuntu mukuru nuko nabwira umwana nga bwe ngamba omuntu omukulu nsobola omugamba nga bwe ngamba omwana amen amina Imana iravugana nanjye kama ayogera nange arakoresha rurimi ki baguhereze ni microphone ya kabiri muhereze ni microphone speed ariko Mungu anasema Imana iravugana nanjye. Mungu anasema na mchungaji ndareba anaona ndio umaze igihe kinini umemaliza siku nyingi ndio urizwa n'urubyaro ukilia kwa ajili ya kuzaa. Ndio Baravuze ngo yego. ndareba umaze igihe mu rushako rwawe Anaona una siku nyingi ukiwa umeolewa ariko ndareba igihe cyose umaze ndareba utaratwara utarabyara. Anaona siku nyingi zote ulizozimaliza hujawahi kuwa na mimba. Ndiyo ndareba Anaona ndareba ugiye ahantu hatandukanye. Anaona umetembea sehemu tofauti ariko ushaka urubyaro ariko rurabura. Lakini unatafuta kuzaa lakini hujawahi kupata. Ndiyo ndareba hari imiti baguhereza ngo unywe. Anaona kuna dawa alizokupa ili unywe. Bakubwira ngo numara kuyinywa uraza gutwara inda. Wakiwa wanakuambia kwamba ukimaliza kunywa utakuwa na mimba. Ariko ndeba ndeba ya miti urayinyoye ariko ndeba biranze. Anaona ulikunywa hiyo dawa lakini ilishindikana kuzaa. Hari n'akantu ndeba kagati baguhaye wagombaga kwambara. Anaona kuna dawa aliyokupa ili uivae. Agati ndeba bamuhaye yagombaga kwambara ndeba nako arakagerageje ariko biranga. Anaona hako hiyo dawa alikupa kwamba uivae ukaivaa lakini ikashindikana. Ndeba ndio nilipewa na mganga wa Jadira, nilipoona siku zimeenda na sifanikiwi hiyo dawa nikaitupa. Nibyo uwo muti yarawambaye yari yarawuhawe n'umupfumu ariko igihe kigiye ayikuramo arayijugunye rwose. Ntago muzi simuzi nawe ntabwo anzi. Akujui na wewe umjui. Niko Imana yanjye ivugana nanjye. Ndivyo Mungu anazungumza naye. Sijasikia. Imana iravugana nanjye. Ngiye kureba ndeba ku mutwe we. Mungu anazungumza naye, ameona kichwani mwako. Ngiye kureba ndeba ku mutwe we. Ameona juu ya kichwa chako. Ngiye kureba ndeba haraza akantu kakayaga gakonje. Anaona kuna kuja upepo kidogo ambao ni wa baridi. Ariko nkareba karimo karanyura nko mu musatsi we ariko gakonje gasa nko gatwara umusatsi. Anaona kanapita katikati ya nywele kama vile kanachukua nywele. Ujye kumva? Wewe unakasikia? Ngo yego. Hake kuna kipindi nahisi nywele zote kama vile zimeisha. Ngo ari igihe yiyumva umusatsi nkaho ukutse uvuye rwose. Abe Kampala muri wa. Hallelujah. Service reka nayitangiye.
icyanyuma ndeba Neno la mwisho analoliona, Imana iranyereka iyo aryamye. Mungu anamwonyesha ukiwa umelala. Iyo aryamye Ukiwa umelala akunda kugira inzozi z'ibintu bibiri. unakuwa na ndoto za aina mbili. Icyambere, Ndoto ya kwanza, akunda kureba inzoka mu nzozi ze, kwenye ndoto wewe unaiona nyoka, imutera mu kuburiri. unaona inakukuta kitandani. Ikiroto cya kabiri, Ndoto ya pili, ndareba mu nzozi ze, unaona kwenye ndoto ajya arota hari ikintu areba kiza kuryamana nawe. unaona kama vile kuna kitu kimekuja kulala nawe juu ya kitanda. Ujye ubireba ute? Wewe unaonaje kwenye ndoto? Labda kuna kipindi tulikuwa tumelala usiku wa manane, Ngo ari igihe cye yarabyamye mu ijoro nk'isaha 8. Yego. mume wangu akaamka, Ari umugabo yarahagurutse, alikuwa anataka kukojoa, yari umugabo ajya kunyara. na mimi muda huo nikawa nimeshtuka kwenye usingizi. Baada ya yeye kumaliza kukojoa akalala kitandani, na mimi nikahisi nina mkojo, nikaenda nikakojoa kwenye beseni, afu tukalala. Tulipolala hivi nikaona mume wangu ameamsha kichwa. Baada ya kukiamsha, siku hiyo tulikuwa tumezima taa ya chumbani. Yarebaga Buretse reka banza hendere ubone kubisobanura. Yego. Nikaona akaamka akawasha hiyo taa, akaangalia pembeni mwa kitanda. Baada ya kuangalia akaema kwa kasi. Baada ya kuema na mimi nikaamsha kichwa, nikamuuliza kuna nini? Hakuniambia, labda akasema nitafutie fimbo yangu. Mimi huwa naogopa nyoka. Nikaamka nikaenda sebreni, nikapanda juu ya kiti, nikaendelea kusimama, afu nachungulia chini ya mlango wa chumba yetu tunayolala. Nimeona nyoka anatokezea, ila alimpiga, alikuwa mrefu sana, akamuua mweusi. ari igihe yarabyamye, noneho nk'isaha 8 umugabo wabyuka ajya kunyara, nawe arongera arabyuka nawe ajya kunyara. Ako kanya areba umugabo we amubwira ngo nazane inkoni, ayizanye uyu nguyu kuko yatinye inzoka, yurira ku ntebe. Agiye kujya ati yareba inzoka nini, noneho arayikubita irapfa. Yeusi. Inzoka yirabura. Afu kingine, mimi nikiwa pale kwangu, Ikindi yari iwe mu rugo, yani huwa nawaona nyoka mara kwa mara wanakimbia sehemu, yani wanakuwa sehemu za nje, sio ndani ya nyumba. ngo yari mu rugo anashtuka, anakimbia, anaenda. ajya areba inzoka zigenda zirukanka, au anje na waona rangi moja. ngo izo nzoka zo hanze areba karimwe. Yani wanaona rangi moja. Rangi gani? Rangi inayofanana hivi ya ugoro. Ya? Inafanana hivi hapo. Ajya areba inzoka zimeze nk'icyatsi cyumye, mbe nk'insana. Reka musengere. Ebakombe Afite ikintu bamushingiye kuva kera hose, ntabwo icyo ngicyo nicyo kidashaka ko azabyara. kuna kitu walikuunganisha nacho kama vile mwanaume ndo kinasababisha usizae. Ntabwo gishaka yuko azabyara. Akitaki kwamba uzae, ntabwo gishaka yuko azabyara. akitaki kwamba uzae. Ndareba mu nzu yawe ubamo. Anaona ndani ya nyumba yako. Ndarebamo umuti. Anaona kuna dawa. Ndiyo ndarebamo umuti urimo mutarakuramo. Kuna dawa ambayo iko ndani ya nyumba hujawahi kuitoa. Unaifahamu? Ndaureba makavi Sijui maka sijawahi kuweka dawa ndani ya nyumba kuipana. Aravuga ngo ntagabizi kuko nta muti yari yashira mu nzu imbere ngo uwe ukubwe. Uri mu nzu. Anaona ko hiyo dawa iko ndani ya nyumba. Ndareba umuti mukavera ariko uri nko musi y'igitanda.
anaona dawa iko kwenye kamfuko lakini iko chini ya kitanda uvunguni. Sijui maana nyumba yetu imesakafiwa. Maana Yaani tumepiga sakafu ndani ya nyumba. Kwa hiyo sijui kama dawa hiyo. Reka tumusengere. hebu akuombe. Zamura amaboko yawe. Inua mikono juu. Fata microphone, ibyo mvuga mu rurimi ubisubiremo mu rurimi yumvamo. Bivuga ngo tujye gusenga turi babiri jewe nawe. Tunataka kuomba tukiwa wawili, unisikilize mimi. Ndahagarika iyi mbaraga imubuza kubyara. Nasimamisha hii nguvu inayomzuia kuzaa. Ndahagarika buri mbaraga Satani imubuza kubyara. Ninasimamisha hii nguvu inayomzuia kuzaa. Ndahagarika iki kigabo bamushingiye mu izina rya Yesu. Nasimamisha huyu mwanaume waliompa kama mwanaume wa ndoa. Ndagihagarika mpagaze mu butware. Nasimamisha nikiwa nimesimama. Murekure none ahanga. Achia katika jina la Yesu. Murekure none ahanga. Achia sasa hivi. Murekure none ahanga. Achia sasa hivi. Umva umuriro. Sikia moto. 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 Mwohereze fire, mwohereze fire. Mwohereze fire. Moto. Mwohereze fire. Moto. Moto. Mwohereze fire. Moto. Umunzanire hano. Sikia moto. Umva umuriro. Umva umuriro. Sikia moto. Umva umuriro. Sikia moto. Twegreta. Sikia moto. Sohoka. Toka nje. Sohoka. Toka nje. Sohoka. Toka nje. Sohoka. Toka nje. Chenda. Nenda. Chenda. Nenda. Fire. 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 Moto. Umva umuriro. Imana ishimwe. Kama yebazibwe. Twongere tuyihereze icyubahiro. Twongere tumuhe ekitiibwa. Twongere tuyihereze icyubahiro mu izina Twongere rya tumuhe Yesu. ekitiibwa. Twongere tuyihereze icyubahiro mu izina rya Twongere Yesu. tumuhe ekitiibwa. Amaboko yawe hejuru. Emikono gyo waggulu. Haguruka jo. Haguruka. Ibintu by'Imana urabikunda ariko imbaraga zibijyamo nizo wabuze. Amaanyi ebintu bya Katonda obyagala naye amaanyi agabiyingira ge gaabula. Ibintu by'Imana urabikunda ariko imbaraga zibijyamo. Ebintu bya Katonda obyagala naye amaanyi agabiyingira gaabula. Cyane rwose. Urashaka kurokoka ariko berata iyo bavuga ijambo bureba ari byiza ariko ikibazo ni uguhagarara mu gakiza. Nebwe boogera ekigambo uli birungi naye obuzibu kuyimira mu bulokozi. Maze uyu munsi uyu. Olunaku lwa leero. Olunaku lwa leero. Agakizo kinjiremo. Obulokozi obuyingiremu. Agakizo obuyingiremu. Imbere yawe. Mu maaso go. Imbere yawe. Mu maaso go. Mareba izina Kereni. Ndabayo erinnya Kereni. Kereni ninde? Kereni yani? Umugore wanjye. Umugore wawe. Mukyala we. Haleluya. Ko ndeba arwaye. Ngandaba mulwadde. Amaze iminsi arwaye. Amaze ennaku nga mulwadde. Murahari rata. Nawe wooli. Dukomezemo. Gende mu maaso. Dukomeze. Muri hehe ko mutanahari? Muri wanga temuliiwo. Amaboko hejuru. Emikono gya mwagulu. Imana irambwira ngo nkubwire aya magambo. Mukama ngamba nkugamba ebigambo bino. Irambwira ngo kubwo kugera ha mu rusengera. Ngamba nti olw'okujja okusabira wano. Imana ikijije Kereni. Mukama awonyeza Kereni.
Imana igize ite? Mukama akoze atya? Imana ikijije Kereni. Mukama awonyeza Kereni. Icya kabiri, Ekyokubiri, Imana irambwira ngo nawe Mukama ngamba nawe iragukijije. akuwonyeza. Irambwira ngo Angamba nti kankubwire ikintu Imana ndebigukijije. kankubule ekintu Mukama kyakuwonyeza. Ubundi wowe Ugwe uri umuntu ndeba w'abantu. oli muntu w'abantu. Uri umuntu w'abantu. Oli muntu w'abantu. Uri inshuti cyangwa so uri inshuti y'abantu. Oli mukwano gw'abangi. Ndareba hari n'abantu Ndaba waliyo abantu ndeba baguha bendaba abakuwa cyangwa se muhana, oba bemwoŋŋana, ariko ndareba naye ndaba ikibazo cyawe, ekizibu kyo, umugisha w'amatungo yawe omukisa gw'ebisibo byo ukunyura mu myanya y'intoki, gukuyita mu ngalo. uyu munsi uyu nguyu urokoke, olunaku lwaleero olokoke, umunsi urokoke urebe ibintu Imana iza gukora. olwaleero olokoke olabe Mukama byagenda okukola. Imana iravugana nanjye, Mukama ayogera nange irambwira ngo nkubwire, naŋŋamba nkugambe nti dayimoni yakuriraga ibintu dayimoni abadde akubira ebintu Imana iyikuyeho ntabwo izongera Mukama mu izina rya agijjawo Yesu. teriddamu bikwatako n'ate mu linnya erya Yesu. icya gatatu Imana ivugana nanjye, ekyokusatu Mukama kyayogera nange. Imana irambwira ngo nkubwire, Mukama ŋŋamba nkugambe nti ngiye kureba ngenza okulaba nendaba ndeba itaka, nendaba ettaka, ndeba ubutaka, nendaba ettaka, ariko ndeba ubutaka nendaba ettaka eryo hari abantu ndeba waliwo abantu bendaba basa nkaho batwara ubu butaka. abalinga abatwala ettaka eryo. Ngiye kureba ngenza okulaba ndeba marayika w'Imana nendaba malayika wa Katonda ahagaze kuri ubu butaka, ayimiridde ku ttaka lino, ndeba arabuburanye, nendaba ndeba ng'aliwozeseza, arabutsindiye. nendaba ng'aliwangudde. Ibyo mvuga urabizi byenjogerako bimanyi. bimeze bite? abagabo benshi, abantu benshi nk'abantu 8, kandi tumaze iminsi na data yarikojejeho, yapfuye kuwa gatatu benda kumeze kuwa gatandatu rwose. ubu turarucyarwana tuzana abarigorengera nk'abantu 12 bako barikoraho bakagenda, barirambura bakagenda. Namukuru wanjye yarakiraho n'abarigeregezaho arinda apfata arikuyeyo, ariko nsaba Imana ndavuga nti ariko ko nasigaye Imana yamfashe ngakora itaka rya data. Yasaba Katonda n'agamba Ariko reka mbabwire, rata ndahanura cyangwa ntabwo mpanura, siragula oba siragula. amaboko hejuru hejuru, tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Reka nguhanurire, Kankulaguleko, reka nguhanurire, ndi umuhanuzi w'Imana. kankulaguleko ndi nabbi wa Katonda. Mpagaze ku gitute cya Kristo yampamagayeho, nga nyimiridde ku kituuti Kristo kwe yampitira. iri taka Ettaka lino, binyuze muri wowe, ettaka lino nga biyitidde mu gwe, binyuze muri wowe, nga biyitidde mu gwe, iri taka rivuyeyo. ettaka lino livuddeyo. Umva, Wulira, abantu nga mu ttaka lino bafite amarozi n'isita, eyogozi. Imana irambwira guhereye umunsi Mukama ŋŋamba olunaku lwaleero ntawe uzagushobora, yajja kuyinza, ntawe uzagushobora, yajja kuyinza, kandi ettaka livuddeyo mu izina rya Yesu Kristo mu linnya w'Inazareti. Yesu Kristo Yesu. Ndabihanuye Biragudde, mpagaze mu rusengero, anyimiridde mu kanisa, amaso yawe agiye amaaso kubireba, go gagenda biraba. birarangiye kandi. Kiwedde ate. Haleluya. Rero haleluya nk'eshatu zakira. Kuba haleluya 3. Haleluya. Amen. Amavuta Imana yanjye Katonda wange iravugana nanjye, ayogera nange, irambwira ngo nkubwire, naŋŋamba nkugambe no mu bintu byakubuzaga ne mu amahoro, byabadde bikumalako ibintu ebirenge, byakuraza kudasinziriye, ebadde bikusuuza nga iri taka tewebase, ryakubuzaga amahoro, ettaka lino lyodde byakuraza kudasinziriye. byabadde kusuula Umva tewebase. nkubwire, Kankubuulire, Imana irambwira ngo Mama ŋŋamba ihagararanye nawe, ayimiridde naawe, icyari ikibazo ku itaka kibadde kizibu ku kirarangiye ttaka, mu izina rya kiwedde Yesu. mu linnya lya Yesu. Kiwedde. Kiwedde.
kigize gite kiwedde icyo kirarangiye ekyo kiwedde niba nta shyari ugize unkomerere Yesu amashyi bw'oba tolina bujja kubira Yesu engalo niba ez'amaanyi nta shyari bw'oba tolina bujja Yesu tumukomere amashyi Yesu tumukubira engalo niba nta shyari bw'oba tolina bujja Yesu tumukomere amashyi Yesu tumukubira engalo haguruka sha haguruka uratinda ndigendera jewe bw'olwawo ŋŋenda ni ukuri kwa Yesu wampamagaye amazima ga Yesu eyampita Imana igukoreye ubukwe hopu kuba engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu ukuri kwa Yesu igukoreye ni ukuri kwa Yesu wampamagaye Imana igukoreye ubukwe ni ukuri kwa Yesu wampamagaye Imana igukoreye ubukwe mafuta y'Imana kandi birarangiye reka abahuzurire umwuka wera buriya wasanga barafatanije gusenga birarangiye mu izina rya Yesu mwomezemo sigaje nk'abantu batatu gusa sigajemo nk'abantu batatu gusa byonyine sigajemo ubundi nkabihorera nanjye nkajya kuruhuka igihe nabahereye amen ubundi twasenganaga na Apostle Karemera ngira ngo twagejeje saa 9 za nijoro ubwo twasengaga Imana yaje ko ubundi service ya professor Imana yari yayinyeretse jewe ubundi so abantu babohotse kare kubw'ijambo ry'uyu kare abantu basubukuse dorwa kigambo kare Yesu ngiye guhanura ubuhanuzi bukomeye ngenda kuragura obunabbi obw'amaanyi ako ntago ari jewe ndabivuga uko mbibwirwa sinze ngenda byogera nga bwe mbigambiddwa ndumva mbwirwa ngo nkubwire ngo pulira ŋŋambibwa nti nkugambe nti umurozi wawe omulogo wo arapfuye afudde yewe niko mbibwirwa kyenkugamba oh Yesu yewe mbihanuye uko mbibwiwe mbiragudde nga bwe mbigambiddwa ndumva mbwiwe ngo mpulira ŋŋambibwa nti umurozi wawe omulogo wo arapfuye. Mana yambwiye ngo yagushakishije umunsi wawe w'ubukwe agushakisha ku munsi w'ubukwe yakunoonya ku lunaku lw'embaga Imana irakwimana Mukama n'agaana nagiye kureba ndeba ngenza okulaba endaba yari yasetinze ibintu bibiri yali yasetinze ebintu bibiri icya mbere ekisooka nagiye kureba ndeba intebe yawe ngenza okulaba entebe yo wagombaga kwicaraho nk'umugeni gye wandituddeko ng'oli mugole yari yayisetinzeho ikintu ndeba cy'ihembe yali yagisetinzemu ekintu ejjembe wagombaga kuyicaraho weyandigituddeko rigahita rigucumita ugapfa wandigituddeko ne likufumita mulundi gumu n'ofa ahubwo ngiye kureba ndeba ku munsi w'ubukwe wabula ngenza okulaba ku lunaku lw'embaga sinzi ibintu ndeba bibaye nk'umuyaga simanyi ebyabeerawo nga kibuyaga bisa n'ibitwaye intebe yawe ne bitwala entebe yo
umuyaga watwaye intebe zose zo mwendaga kwicaraho. Yego. Embuyaga yatwala obutebe bwonna bwe bandituddeko. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chiri wano. Erangenda nacho. Chamagero. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chiri wano. Erangenda nacho. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chiri wano. Erongenda nacho. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chiri wano. Erongenda nacho. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chamagero change chiri wano. Chiri wano. Erongenda nacho. Shema Yesu. Umva amagambo Imana ivugana nawe. Ule ebigambo Mukama byayogera nange. Imana irambwira ngo uwagushatse ku munsi w'ubukwe Mukama ngamba nti yakunoonya ku lunaku lw'embaga. yakomeje kugukurikirana, Yagenda amaaso n'okugoberera. ariko Imana ikomeza kwimanya. Naye Mukama n'agaana. Ngewe ndiyo ndabwirwa aya Nze magambo, ngambibwa ebigambo bino. ndabwirwa ngo nkubwire ngo arapfuye. Ngambibwa nti nkugambe nti afudde. Imana irambwira ngo Mukama ngamba nti hari ubukwe narebaga, waliwo embaga gye mbadde ndaba. hari ubukwe narebaga Waliwo embaga gye mbadde ndaba. ndeba bwenda kuba mu rugo, Gye ndaba egenda okubeera ewaka. nkareba ubwo bukwe nabwo Naye ndaba eyo embaga nayo yashakaga kubunaniza, ayagala giremesa. akabukora Nebawo nk'ibyo yagukoze. n'akola eyo embaga nga Imana bye irambwira yakola. ngo uwo nguwo Mukama ngamba nti oyo Imana imukuyeho kare, Mukama amugyewo nga bukyali. ndabihanuye, mbiragudde amaso yanyu amaaso gammwe araza kubireba. gajja biraba. Imana irambwira ngo Mukama ngamba nti ugiye kubyara, ogenda kuzaala kamwe kavaho, kamu nga akandi kavaawo kajjaho, akalanga kaddako, kamwe kavaho, kamu nga kaddako, akandi kajjaho, akalanga kaddako, kamwe kavaho, kamu nga kavaako, akandi kajjaho. akalanga kaddako. Nagiye kureba ndeba Ngenze okulaba n'endaba wari kuzamara imyaka wandimaze emyaka igera mu 9 egiwera ijya mu 9 10 oba nga 10 utarongera kugira kana mu nda yawe. nga toddangamu kulaba kaana mu lubuto lwo. Ndariba nk'imyaka 3 imbere yawe, Ndaba ng'emyaka 3 mu maaso go. weruka kubyara ryari? Wakoma okuzaala ddi? Hashize imyaka 3. Wayise emyaka 3 ng'azadde. Haleluya. Imana iravugana nanjye, Imana irambwira ngo irakubohoye bimwe bita kompuritiri. Mukama ngamba akusumuludde kiri kye bayitira ddala. Imana irakubohoye kandi kubohoreye rimwe. Mukama akusumuludde ate akusumululidde ddala. Imana irakubohoye kandi kubohoreye rimwe. Mukama akusumuludde ate akusumululidde ddala. Imana irakubohoye kandi kubohoreye. Mukama akusumuludde ate akusumululidde ddala. Izina rya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Yicarire. Weetuulire. Yemere icyubahiro. Mumpeere ekitiibwa. Haleluya. Haleluya. Dukomeze. Tugende mu maaso. Dukomeze. Tugende mu maaso. Haleluya. Haleluya.
amacokoza olaba dani wansomooza haleluya tuvuge ngo amen twongere ngo amen tugambe nti amiina pisi nawe urimo unacokoza dani pisi nawe osomooza muriyo murancokoza munsomooza muriyo murancokoza haleluya amavuta muri butume gomezamo haleluya amavuta tuvuge ngo amen tugambe amiina twongere tuyihereze icyubahiro twongere tumuwe ekitiibwa twongere tuyihereze icyubahiro twongere tumuwe ekitiibwa iwanyu ni hesha ewammwe eruddawa mumpereka microphone muwa iwanyu ni kazindaalo ewammwe eruddawa tukura iwanyu ni mutukura ewaabwe mutukula ufite ibitero wowe kanyogo ng'olina okulumbibwa aka kana mureba karahambiriye kano akaana ke mulaba kasibe karahambiriye kasibe ngaho zamura amaboko yawe nkwereke yimusa emikono gyo nkulage reka yesu wanjye akubohore ka yesu wange akusumulule muriro omuliro muriro omuliro muriro omuliro muriro muliro Greza daraboshita glory bontabin mumwekere fa kakakakata kele tala bashite leglata sohoka fuluma muvuge ngo fire sindika fire muvuge ngo fire fire dekura fire dekura fire muhereze umuriro sindika omuliro muhereze umuriro sindika omuliro haleluya muhereze umuriro musindika omuliro fire fire muhereze fire muhereze fire fire sohoka sohoka nonaha fuluma kati sohoka Fuluma. umuriro umva umuriro uli omuliro umva umuriro uli omuliro umva umuriro uli omuliro umva umuriro sohoka fuluma sohoka fuluma sohoka fuluma tolele glele zote limo ngahole kura kaleta ngahole kura kaleta chenda genda chenda genda David mfato mukomeza agiye kubatera imigeri chenda genda chenda genda fire fire nakohereza umuriro fire fire genda fire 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 rekura ta rekura ta umva umuriro uli omuliro uli omuliro umva umuriro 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 uli omuliro rimwe Rimwe. kabiri Biri. uramurekuye uli omuliro uramurekuye omusajja chenda genda uramurekuye omusajja chenda genda rimwe emu kabiri biri ngaho genda kale genda ngaho genda kale genda ngaho genda kale genda ngaho genda genda ngaho kale genda genda ngaho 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 genda genda rimwe emu kabiri biri gatatu Tatu. sohoka sohoka fuluma rimwe emu kabiri biri gatatu satu izina rya mu Yesu linnya lya yesu amen amen umwicaze hasi nta mbaraga afite umwicaze bwicaze haleluya
kongere tuvuge ngo amen. twongere tugamba amina. Amaboko yawe hejuru, Emikono gyo waggulu. amaboko yawe hejuru. Emikono gyo waggulu. Haleluya. Haleluya. Ninde ukurikiraho? Ngaruke Kampala. Abe Kampala muri wa. Kampala muri he? Ndashaka gusengera uyu mwana. Njagala kusabira omwana ono. Amagara ye ntazongere kurwara. Obulamu bwe butaddamu kulwala nate. Get Memo mwihore. Memo mwihore. Daimon ndagusezereye. Daimon nkusibude. Nkuko umuntu asezerera umwanzi we. Omuntu wasibula omulabe we. Ndagusezere mu magara ye. Usibude mu bulamu bwe. Ndagusezere mu buzima bwe. Usibude mu bulamu bwe. Ndakwanze. Kucyaye. Ndakwanze. Kucyaye. Genda. Genda. Ndamusengerera hanga. Jamusabira wano. Mva umuriro. Ulira omuliro. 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 Ariko ubwo mwakohereje umuriro. Musindike faya. Musindike omuliro. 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 Faya. Rekeshete betarabasakla tarama. Yateketere besanda. Sohoka. Fuluma. Ndagusezereye ubuzima bw'Imana Sibudde bwose. ku bulamu bw'omwana ono. Ndagusezereye ubuzima bw'Imana bwose. Sibudde ku bulamu bw'ono omwana. Ndagusezereye ubuzima bwe bwose. Sibudde mu bulamu bwe bwonna. Ndagusezereye ubuzima bwe bwose. Sibudde mu bulamu bwe bwonna. Ntuzongere kugaruka. Todanga mukomawo nate. Ntuzongere kugaruka. Todanga mukomawo. Ndamukwimiye. Mukumi. Ndamukwambuye. Mukugyeko. Kandi ndamukwimiye. Ate mukumi. Mu izina rya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Satani uratsinzwe. Satani owanguddwa. Satani uratsinzwe. Satani owanguddwa. Satani uratsinzwe. Satani owanguddwa. Iherezo. Ekkomo. Ngushizeho iherezo. Kutaddeko ekkomo. Dayimoni ngushizeho iherezo. Dayimoni kutaddeko ekkomo. Dayimoni ngushizeho Dayimoni iherezo. kutaddeko ekkomo. Dayimoni ngushizeho Dayimoni iherezo. kutaddeko ekkomo. Dayimoni ngushizeho Dayimoni iherezo. kutaddeko ekkomo. Ntuzongere kumugarukaho. Todanga mukomawo gyali. Ntuzongere kumugarukaho. Todanga mukomawo gyali. Rimwe, Emu. kabiri, Biri. gatatu. Satu. Amen. Amen. Tuvuge ngo haleluya. Gamba haleluya. Tuvuge ngo amina. Gamba amina. Haguruka. Haguruka. Situka mukyala. Urumva rurimi ki? Owulya lulimi ki? Orunyankole. Barugusaba. Awulya lunankole. Barugusaba. Oruganda narwo narwumva? Oluganda oluwulira. Orarwumva nabi. Aluwulira mpola. Mube hafi musobanure. Kati omunankola mubeere kumpi amuvuunule. Imana iranyereka. Ndareba iwawe, ndareba y'inzoka.
ndarebayo umuzimu w'inzoga, nkareba uramara ibintu mu rugo. Cyo nkubwira uracyumva? Cyo nkubwira muragisobanukirwa? kiddemu n'akamwa ku byatule. Ndareba umuzimu w'inzoga, nkareba uratwara ibintu ukabimara mu rugo. Nagiye. Madamu bye bakubuuza obimanyi, ddamu nti ye oba nedda. Kitaho ebintu birugaho ningezaho kuronda ebintu birugaho. Omwana wanjye akaza kukora byarema oriyo hagira amaguru. Fiona, uri mama we? Oli mama wa Fiona? Bambe. Fiona we nagezaho kukora inamureka sitani amureka. Fiona abadde agezaako okukola azze amaka agazza engulu naye sitaani amulwanyisizza. Imana iranyereka nyir'urugo ibiriho we wagira ngo nta n'ibyo areba. Nyir'urugo nangwa. Anteganisa munonga. Amalako nnyo emirembe. Shabire pasita. Mbasengere. Ngwino hano Fiona. Fiona jangu. Urumva niko karwanaga n'urugo, Ke kabadde kalwana n'amaka, none dore nako baragahamije. ate kati nako baakaseetinga. Uyu mubiri kungana gutya n'ukubyimba. Omubiri okwenkana bwe gutyo kuzimba. Ndashaka gusengera uyu mwana. Njagala kusabira mwana ono. Nabireba. Mulaba amagulu ge. Yigeze kuza hano ndamusengera arakira. Yajjako wano ne musabira n'awona. Aho byagiye kugarukira, Kati we byagenze okuttuka. bigaruka ari bimwica no mu maso yabyimbye Ne n'igituza bijja nga yabyimbye hose bittuse ku byo yabyimbye. n'azimba amaaso n'azimba omubiri gwonna. Kandi urimo urumva yuko mami waravuga ngo niwe mugabo yari afite, Ate mama we agamba nti ye musajja gw'abadde niwe ayina. mwana warwanaga n'urugo rwawe. Ye mwana abadde alwana okuzaawo amaka ga kitaawe. Fiona, Maze urakira umwana wanjye. ojja kuwona mwana wange. Urakira. Ojja kuwona. Urakira ntutinye. Ojja kuwona totya. Shabire twine n'obugyenyi bw'omwishiki wanjye okuraba ningezaho azajugirwe nze kuzira akayiga ibiri. Tubaire tutaine kitami tahanga atakataka nintaho omushaija neihaho neihaho. Ngwino. Pfukama hano Fiona. Ngwino mami. Abashumba mwese muze hano. Abasumba mwenna mujje wano. Rega nabirebaga. Badde mbiraba. Nabirebaga icyo umukecuru avuga network Imana yarayinyeretse kare. Omukadde kyayogera netiwaka mukama wadde yamunda zedda. Nabirebaga. Badde mbiraba. Arimo arasubiramo ibyo Imana yanyerekaga. Ali mu kuddamu mukama by'abadde andaga. Ese nshuti yanjye ko turimo twubaka Nga tuli mu kuzimba. ubukwe bwa mukobwa wawe nubwo ntabazi nimwari kuzaza tukabatwerera. Embaga ya muwala wange newankubadde sibamanyi temuyinza kujja ne tubawagira.
mukadde ajje tumuwagire embaga yadde ebiro biro ko 12 mu gwe 12 mu gwe 11 ennaku z'omwezi nga 2 bw'otojje wajja omuwala tumuwagire tuzagutwerera amazi tujja kuwagira hazaze nyina wajje maama we cyangwa nibishoboka maze nibishoboka bazaze bose kinasoboka bajje John. bombi ndagira ngo muze tubatwerere mujje mukomewo tubawagire ndagira ngo muzaze tubatwerere mupfukame mbasengere fukamire mbasabire ndabinginze mwabashumbamo mbegayiridde basumba mmwe uko Imana yagiye inkoresha nga katonda igatabara bwankozesa abantu bayo n'ayamba abantu be uru rugo reka Imana irutabara gano amaka mukama kagayambe babazenguruke babeetooloole tuyambe tuyambe onane wa mutamo yamba niba harimo n'uri mushumba wundi azahagarara tuyambe tuyambe onane wa mutamo yamba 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 olisoba mami tuyambe onane wa mutamo yamba munywani wa mutamo yamba munywani wa mutamo yamba munywani wa mutamo yamba mana ya Abrahamu na Isaka na kama katonda Yakobo wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo iyo Oh, yes. tolele glele zandalire bone tando Yes. staine mana garuka muri uru rugo kama wamaka gano garuka muri uru rugo kama mana wamaka gano mukama garuka muri uru rugo kama mana wamaka gano mukama garuka muri uru rugo kama mana wamaka gano mukama garuka muri uru rugo kama wamaka mana gano mukama yo
mana turakwinginga kama tukwegayiride mana turakwinginga kama tukwegayiride tabara urugo mana yamba amakagano tabara mukama urugo mana yamba amakagano tabara mukama urugo yamba mana amakagano mukama tabara urugo yamba mana amakagano mukama tabara urugo yamba mana amakagano ongera mukama ugaruke mu yongera mana ukome amakagano wamwakuwe komaho wambaraga mukizira za satani mani ga sitani mu izina rya muri yesu inya lya Yesu tugutesheje agaciro tukunafuyiza turakwirukanye tukugobye mu izina rya muri yesu inya lya Yesu uru rugo mana rugenderere gana amakamu kama gacyari rurengere gacyari mu izina rya muri yesu inya lya Yesu ndakwinginze mana kwegayiride mukama kiza Fiona wonya Fiona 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 mu izina rya yesu muri kuri inya lya Yesu Kristo Nazareti Omunazaresi uhabwe icyubahiro papa uwewe ekitiibwa uhabwe taata icyubahiro mwana wawe ekitiibwa mu izina kabaka rya yesu muri inya lya Yesu amen amen mugende mwicare mugende mwetuulire rekushyireho iherezo koteeke ekkomo rekushyireho iherezo koteekeko ekkomo rekushyireho iherezo koteekeko ekkomo rekushyireho iherezo koteekeko ekkomo izina rya mu yesu linnya lya Yesu izina rya mu yesu linnya lya Yesu urakoze yesu weebale Yesu urakoze mwana weebale kabaka amen amen yego nshuti yanjye se ntabwo ureba mushimire sha mushimire viyo ŋŋambibwa nti nkugambe nti afudde imana irambwira ngo mukama ŋŋamba nti hari ubukwe narebaga waliwo embaga gye mbadde ndaba hari ubukwe narebaga waliwo embaga gye mbadde ndaba ndeba bwenda kuba mu rugo gye ndaba egenda okubeera ewaka nkareba ubwo bukwe nabwo naye ndaba eyo embaga nayo yashakaga kubunaniza ng'ayagala giremesa akabukora nebawo nk'ibyo yagukoze n'akola eyo embaga nga imana byeyakola irambwira ngo uwo nguwo mukama ŋŋamba nti oyo imana imukuyeho kare mukama amugyewo nga bukyali ndabihanuye mbiragudde amaso yanyu amaaso gammwe araza kubireba gajja biraba imana irambwira ngo mukama ŋŋamba nti ugiye kubyara ogenda kuzaala kamwe kavaho kamu nga akandi kajyaho akala nga kaddako kamwe kavaho kamu nga kaddako akandi kajyaho akala nga kaddako kamwe kavaho kamu nga kavaako akandi akala kajyaho nga kaddako nagiye kureba ndeba ngenza okulaba n'endaba wari kuzamara imyaka wandimaze emyaka igera mu 9 egiwera ijya mu 9 10 oba nga 10 utarongera kugira akana mu nda yawe nga toddangamu kulaba kaana mu lubuto lwo ndareba nk'imyaka 3 imbere yawe ndaba ng'emyaka 3 mu maaso go uheruka kubyara ryari wakoma okuzaala ddi hashize imyaka 3 wayise emyaka 3 ng'azadde haleluya imana iravugana nanjye imana irambwira ngo irakubohoye
bimwe bita kompuritiri. Mukama ngamba akusumuludde kiri kye bayitira ddala. Imana irakubohoye kandi kubohoreye rimwe. Mukama akusumuludde ate akusumululidde ddala. Imana irakubohoye kandi kubohoreye rimwe. Mukama akusumuludde ate akusumululidde ddala. Imana irakubohoye kandi kubohoreye. Mukama akusumuludde ate akusumululidde ddala. Izina rya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Yicarire. Weetuulire. Yemere icyubahiro. Mumpeere ekitiibwa. Haleluya. Haleluya. Dukomeze. Tugende mu maaso. Dukomeze. Tugende mu maaso. Haleluya. Haleluya. Urimo urebera ko Dani arimo acokoza. Olaba Dani wansomooza. Haleluya. Tuvuge ngo amen. Twongere ngo amen. Tugambe nti amina. Pisi nawe urimo unacokoza. Dani pisi nawe osomooza. Urimo unacokoza. Musomooza. Urimo unacokoza. Haleluya. Amavuta. Haleluya. Amavuta. Tuvuge ngo amen. Tugambe amina. Twongere tuyihereze icyubahiro. Twongere tumuwe ekitiibwa. Twongere tuyihereze icyubahiro. Twongere tumuwe ekitiibwa. Iwanyu ni hesha. Ewammwe eruddawa. Mumpereka microphone. Muwakazindaalo. Ewammwe eruddawa. Mutukula. Ewaabwe mutukula. Mufite ibitero wowe kanyogo. Ng'olina okulumbibwa. Akakana mureba karahambiriye. Kano akaana ke mulaba kasibe. Karahambiriye. Kasibe. Ngaho zamura amaboko yawe nkwereke. Yimusa emikono gyo nkulage. Reka Yesu wanjye akubohore. Ka Yesu wange akusumulule. Muriro. Omuliro. Muriro. Omuliro. Muriro. Omuliro. Muriro. Muliro. Greza daraboshita glory bontabini. Mumwekere. Fa kakakata. Kele tala bashite leglata. Sohoka. Fuluma. Muvuge ngo fire. Sindika fire. Muvuge ngo fire. Fire. Dekura. Fire. Dekura. Fire. Muhereze umuriro. Sindika omuliro. Muhereze umuriro. Sindika omuliro. Haleluya. Muhereze umuriro. Musindika omuliro. Fire. Fire. Muhereze. Fire. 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 Sohoka. Sohoka nonaha. Fuluma kati. Sohoka. Fuluma. Umuriro. Umva umuriro. Uli omuliro. Umva umuriro. Uli omuliro. Umva umuriro. Uli omuliro. Umva umuriro. Sohoka. Fuluma. Sohoka. Fuluma. Sohoka. Fuluma. Tolele glele zote libo. Ngahore kura. Kaleta. Ngahore kura. Kaleta. Chenda. Genda. Chenda. Genda. David mfato mukomeza agiye kubatera imigeri. Chenda. Genda. Chenda. Genda. Fire. Fire. Nakohereza umuriro. Fire. Fire. Genda. Fire. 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 Rekura. Ta. Rekura. Ta. Umva umuriro.
Urumuriro. umva umuriro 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 Urumuriro. rimwe Uremo. kabiri Biri. uramurekuye Urumuriro. uramurekuye Omusajja cyenda agenda. uramurekuye Omusajja cyenda agenda. rimwe Emu. kabiri Biri. ngaho genda Kale genda. ngaho genda Kale genda. ngaho genda Kale genda. ngaho genda Genda. ngaho genda Kale genda. ngaho genda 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 Genda. rimwe Emu. kabiri Biri. gatatu Tatu. sohoka Fuluma. rimwe Emu. kabiri Biri. gatatu Satu. izina rya Mu Yesu linnya lya Yesu. Amen. umwicaze hasi nta mbaraga afite umwicaze bwicaze Hallelujah. kongere tuvuge ngo amen Twongere tugamba amina. amaboko yawe hejuru Emikono gyo waggulu. amaboko yawe hejuru Emikono gyo waggulu. haleluya Hallelujah. ninde ukurikiraho ngaruke kampala abe kampala muri bo Akampala muri he? ndashaka gusengera uyu mwana Njagala kusabira omwana ono. amagara ye ntazongere kurwara Obulamu bwe ne butaddamu kulwala nate. Gera. nimwe mumwihore mwe mumwihore dayimoni ndagusezereye Dayimoni nkusiibudde. nk'uko umuntu asezerera umwanzi we Ng'omuntu bw'asiibula omulabe we. ndagusezere mu magara ye Musiibudde mu bulamu bwe. ndagusezere mu buzima bwe Siibudde mu bulamu bwe. ndakwanze Kukyaye. ndakwanze Kukyaye. genda Genda. Pe! Pe! Gera. ndamusengerera ahangaha Njya musabira wano. umva umuriro Ulira omuliro. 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 ariko ubwo mwakohereje umuriro Musindike faya. Musindike omuliro. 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 Faya. rekeshetekretarabasaklatarama yatekreterebesanda sohoka Fuluma. ndagusezereye ubuzima bw'imana Siibudde bwose ku bulamu bw'omwana ono. ndagusezereye ubuzima bw'imana bwose Siibudde ku bulamu bw'ono omwana. ndagusezereye ubuzima bwe bwose Siibudde mu bulamu bwe bwonna. ndagusezereye ubuzima bwe bwose Siibudde mu bulamu bwe bwonna. ntuzongere kugaruka Toddangamu kukomawo nate. ntuzongere kugaruka Toddangamu kukomawo. ndamukwimiye Mukumi.
ndamukwambuye mukugyeko kandi ndamukwimiye ate mukumi mu izina rya mu Yesu. linnya lya yesu Satani uratsinzwe, sitaani owanguddwa Satani uratsinzwe, sitaani owanguddwa Satani uratsinzwe. sitaani owanguddwa Iherezo ekkomo ngushizeho iherezo, kutaddeko ekkomo dayimoni ngushizeho iherezo, dayimoni kutaddeko ekkomo dayimoni ngushizeho dayimoni iherezo, kutaddeko ekkomo dayimoni ngushizeho dayimoni iherezo, kutaddeko ekkomo dayimoni ngushizeho dayimoni iherezo. kutaddeko ekkomo Ntuzongere kumugarukaho, otanga mukoma wo gyali ntuzongere kumugarukaho. otanga mukoma wo gyali Rimwe, emu kabiri, bbiri gatatu. satu Amen. amen Tuvuge ngo haleluya, gamba haleluya tuvuge ngo amina. gamba amina Haguruka, haguruka. situka mukyala Urumva rurimi ki? owulira lulimi ki Orunyankole barugusaba, awulira lunankole barugusaba. Oruganda narwo narwumva, oluganda oluwulira Ninduhurira kubi. urarwumva nabi. aluwulira mpola Mube hafi musobanure. kati omunankola mubeere kumpi amuvuunule Imana iranyereka ndareba iwawe, ndareba y'inzoka, ndarebayo umuzimu w'inzoga, nkareba uramara ibintu mu rugo. Cyo nkubwira uracyumva? Cyo nkubwira muragisobanukirwa? kiddemu n'akamwa ku byatule Nchura. Ndareba umuzimu w'inzoga, nkareba uratwara ibintu ukabimara mu rugo. Nagiye madamu bye bakubuuza obimanyi ddamu nti ye oba nedda Nititaho ebintu birugaho, titaho birugaho, ningezaho kuronda ebintu birugaho. Omwana wanje akaza kukora byarema, oriyo hagira amaguru. Fiona, uri mama we? oli maama wa fiona Bambe. Fiona we nagezaho kukora binamureka, sitaani yamureka hakama. fiona abadde agezaako okukola azze amaka agazza engulu naye sitaani amulwanyisizza Imana iranyereka nyir'urugo ibiriho we wagira ngo nta n'ibyo areba. Nyir'urugo nangwa Anteganisa munonga. amumalako nnyo emirembe Shabire pastor. mbasengere. Ngwino hano Fiona. fiona jangu Urumva niko karwanaga n'urugo, kekabadde kalwana n'amaka none dore nako baragahamije. ate kati nako bakaseetinga Uyu mubiri kungana gutya ni ukubyimba. omubiri okwenkana bwe gutyo kuzimba Ndashaka gusengera uyu mwana. njagala kusabira mwana ono Nabireba mulaba amagulu ge yigeze kuza hano ndamusengera arakira. yajjako wano nemusabira n'awona Aho byagiye kugarukira kati we byagenze okuttuka bigaruka ari bimwica no mu maso yabyimbye ne n'igituza bijja nga yabyimbye ahantu hose bittuse ku byo yabyimbye. n'azimba amaaso n'azimba omubiri gwonna Kandi urimo urumva yuko mami waravuga ngo niwe mugabo yari afite, ate mama we agamba nti ye musajja gw'abadde niwe ayina mwana warwanaga n'urugo rwawe. ye mwana abadde alwana okuzaawo amaka ga kitaawe Fiona, fiona maze urakira umwana wanjye, ojja kuwona mwana wange urakira, ojja kuwona urakira ntutinye. ojja kuwona totya Shabire kwina n'obugenyi. Omwishiki wanje okurado.
tebairetaine ekitishitami tahanga atakataka nintaho omushaija neihaho neihaho ngwino pfukamana Fiona ngwino mami abashumba mwese muze hano abasumba mwenna mujje wano rega nabirebaga badde mbiraba nabirebaga icyo umukecuru avuga network Imana yarayinyeretse kare omukadde kyayogera netwaka mukama wadde yamunda zedda nabirebaga badde mbiraba arimo arasubiramo ibyo Imana yanyerekaga ali mu kuddamu mukama byabadde andaga ese nshuti yanjye ko turimo twubaka nga tuli mu kuzimba ubukwe bwa mukobwa wawe nubwo ntabazi nimwari kuzaza tukabatwerera embaga ya muwala wange newakwadde sibamanyi temuyinza kujja ne tubawagira mukadde ajje tumuwagire embaga yadde ebiro biroko 12 mugwe 12 mugwe 11 ennaku z'omwezi nga 2 bw'otojje wajje omuwala tumuwagire tuzagutwerera amazi tujja kuwagira hazaze nyina wajje maama we cyangwa nibishoboka maze nibishoboka bazaze bose kinasoboka bajje bombi ndagira ngo muze tubatwerere mujje mukomeho tubawagire ndagira ngo muzaze tubatwerere mupfukame mbasengere fukamire mbasabire ndabinginze mwabashumbamo mbegayiridde basumba mmwe uko Imana yagiye inkoresha nga Katonda bwankozesa igatabara abantu bayo n'ayamba abantu be uru rugo reka Imana irutabara gana amaka mukama kagayambe babazenguruke babeetooloole tuyambe unane wa mutamo yamba niba harimo n'uri mushumba wundi azahagarara tuyambe unane wa mutamo yamba tuyambe onwane wa mutamo yamba tuyambe onwane wa mutamo yamba
munywani wa mutamuyamba tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba olisoba mami tuyambe munywani wa mutamuyamba tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba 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 mana ya Aburahamu na Isaka na kama katonda Yakobo wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. iyo Oh, yes. tolele glele zandalire bone tando Yes. staine mana garuka muri uru rugo Kama wamakagano, garuka muri uru rugo kama mana wamakagano mukama, garuka muri uru rugo kama mana wamakagano mukama, garuka muri uru rugo kama mana wamakagano mukama, garuka muri uru rugo kama mana wamakagano mukama. yo mana turakwinginga Kama tukwegayiride, mana turakwinginga kama tukwegayiride, tabara uru rugo mana yamba amakagano tabara mukama, uru rugo mana yamba amakagano tabara mukama, uru rugo yamba mana amakagano mukama, tabara uru rugo yamba mana amakagano mukama, tabara uru rugo yamba mana amakagano ongera mukama, ugaruke mu mana yongera ukome amakagano, wamwakuwe komaho wamwakuwe mu wambaraga za satani mani ga we sitani, mu izina rya mu yesu linnya lya Yesu, tugutesheje agaciro tukunafuyiza, turakwirukanye tukugobye, mu izina mu rya linnya yesu lya Yesu. uru rugo mana rugenderere Gana amaka mukama gacyali, rurengere gacyali, mu izina rya mu yesu linnya lya Yesu. ndakwinginze mana Kwegayiride mukama, kiza Fiona wonya Fiona, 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 mu izina rya mu yesu linnya lya Yesu Kristo kristo w'Omunazaresi. uhabwe icyubahiro papa Oweebwe ekitiibwa uhabwe taata, icyubahiro mwana wabwe ekitiibwa mu izina kabaka, rya yesu mu linnya lya Yesu. amen Amen. amen mugende mwicare Mugende mwetuulire. tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba oh tuyambe zo tuyambe munywani wa mutamuyamba oh tuyambe Munywani wa mutamuyamba, tata tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba tuyambe, oh tuyambe munywani wa mutamuyamba, tata tuyambe tuyambe munywani wa mutamuyamba tuyambe, tuyambe munywani wa Mana. mutamuyamba. reka ushyireho iherezo Koteeke ekkomo, reka ushyireho iherezo koteekeko ekkomo, reka ushyireho iherezo koteekeko ekkomo, reka ushyireho iherezo koteekeko ekkomo, izina rya mu yesu linnya lya Yesu, izina rya mu yesu linnya lya Yesu. urakoze yesu Weebale Yesu, urakoze mwana weebale kabaka. amen Amen. yego nshuti yanjye se ntabwo ureba
mushimire sha shimire Fiyo